Halo teman-teman, jumpa lagi bersama saya. Saya akan membagikan pengalaman saya kenapa ayam tetap ngorok sudah diobatin bermacam-macam masih ngorok. Penyakit ngorok merupakan penyakit yang dikenal juga dengan nama Chronic Respiratory Disease (CRD). Penyakit ini merupakan salah satu penyakit yang menyerang bagian sistem pernapasan pada ayam, di mana penyakit ini tidak boleh disepelekan oleh peternak karena bisa membuat ayam mati jika tidak mendapatkan penanganan yang tepat. Penyebab ayam ngorok tak kunjung sembuh yaitu 1. Terinfeksi bakteri, 2. Kandang yang lembab, 3. Kondisi lingkungan yang kotor.